Michael Ussi sopano wayambisa chipani chake. Zochitika ku Malawi siku ndi siku zikumakhala zochuluka, koma Monday lapa 27 January mchaka cha 2025 linatutumutsa anthu ambiri, pamene wachiwiri kwa president wa dziko la Malawi amene ndi Michael Ussi zinadziwika kuti akuyambisa chipani chake cha ndale. Mmamawa wa pa 27 January mphekesera inamveka ndithu kuti ku fakitole ina yowumba nsalu imene imatchedwa kuti Mapeto ku Blantyre uko ikupanga print nsalu zimene pali nkhope ya Michael Ussi, ndipo pa nsalupo pali nkhope ya Michael Ussi ndi mawu akuti odya zake alibe mulandu kapena wakudya zake alibe mulandu. Atolankhani anathamangira ku fakitole yowumba nsaluyo, anapeza machini ali mkati kupanga print nsalu zochuluka za nkhope ya Michael Ussi ndithu. China chimene chatutumutsa anthu ndi chakuti nsaluzi kala yake ndi ndendende kufanana ndi kalala ya nsalu za chipani cha UTM. Tonse tikuziwa paja kuti UTM ndi chipani chomwe Michael Ussi anatulukamo, ndipo panopa mtsogoleri wa UTM ndi Daliso Kabambe. Choncho anthu akuganiza kuti Michael Ussi wapanga kala yofanana ndi nsalu za chipanichi cholinga asokoneze anthu chabe. Izitu ndi zimene anapangapo Kondwani Nankhumwa. Kondwani Nankhumwa atachoka mu chipani cha DPP anapanga chipani chake chotchedwa PDP, chimenenso chili ndi nsalu makaka ofanana ndi a DPP. Anthu amati Kondwani Nankhumwa anapanga kala yofanana ndi nsalu ya DPP pofuna kusokoneza anthu komanso kugawa DPP. Zimene wapanganso Michael Ussi zikuoneka kuti akufuna kuti agawe UTM pogwiritsa ntchito strategy yowasokoneza anthu ndi kalayo. Panopa ndiye kuti kumulanje mu constituency imodzi imene ndi Mulanje Central Constituency muli zipani za ndale ziwiri, chimene ndi cha Kondwani Nankhumwa, chipani china ndi cha odya zake alibe mulandu chomwe ndi cha Michael Ussi, popeza anyamata awiriwa amachokera mu constituency imodzi. Funso ndikumati kodi Michael Ussi wazipopadi kuti kwa kanthawi kasalaka mavoti amene achitike pa 16 September mchaka cha 2025 apangadi kampeni ndi chipani chakecho mpaka na azawine? Kodi Michael Ussi mwina akufuna kutumidwa ndi ena ake kuti abwerese mpungwepungwe pandale chabe? Kodi Michael Ussi ali ndi chikoka pandale moti mpakana chipani chake chiyaka moto bwinobwino? Tiyeni tikumbukire kuti mu nthawi imene UTM inkayamba zimene zidapangisa kuti ikhale pa number 3 mavoti a 2019 zidachitika kutangosala chaka cha mtunthu ndithu, koma panopa pamene kwasala miyezi yosakwana nkomwe 8 yopangira kampeni, anthu ambiri akuzifunsa kuti koma amene chikumulimbisa mtima ndi chani, kapena za masiku ano zongoti bola akhale ndi chipani azalowa mu alliance ndi anthu ena. Anthu ambiri atutumuka. Video iyi tayiyankhula mwachidule koma tayifotokoza bwinobwino pa channel chathu cha Kulinji poyikaponso maganizo ena andale anthu ena osiyanasiyana. Mutaonera video iyi tapita mukaonere video imeneyi, tangogwirani video imene ili pa screen tikaonani kumeneko. Sama vita iye, remember to subscribe.